Ar ganaouenn anvet ar filouter hag a zo bet dastumet gant Ifig Troadeg e Plufur er bloavezh 1978 gant Mélanie Geffroy. Klask a rin mont betek ar fin peogwir am eus desket anezhi n'eus ket pell zo. Setu ar filouter. Me ho supplie tud yaouank da zont da glevet Er chanson divertissant nevez gompozer War sujet un den yaouank er filout er fin Ma komprenet ma chanson e raio deoc'h c'hoarzhin An den-mañ a oa ker gwisket en den a feson Me soñj e oa ginidik dimeus al Leon Skuizhañ oa o labourat kalz a re a zo En oa lakaet e spered mont da vale bro. En Montroulez, en Gwengamp, en Treger eo bet, En Sant-Malo, en Dinan hag en Sant-Brieg. Partout oa glas fortune o poursuiv e chañs, Ar ran en oa pourveet en abondañs. Baleet eus kêr Pariz ar filout er fin E yalc'h zo deut da bladañ souden a la fin Ritornet en Anaoned ha gant kalz rezon Gwelet a rae mankout e bourvizion Neuze neus an efrontiri da c'houlenn lojañ Barzh en un ostaleri n'eus diner gantañ Vel ma rele kaozeal 'vel un avokad e oa bet digemeret sur a galon vat. Dre ma oa ker gwisket en den a-feson. Dre ma oa ker gwisket en ti e antreet. Bonsoir eme ostiz ha me vo lojet. Koaniañ a fell din ha plijadur en ti-mañ fenoz. Hag er bannac'h da evañ e-barzh ma repoz. Andreet eme an ostiz, ma mignon Andreet, servijet a refet eus ar pezh a gerfet. Azeet en ur gador e-kichen an tan, ma poer bannac'h da evañ evit gortoz ho koan. Pa n'eo debet hag evet, c'hoariet e roll, d'ar plac'h en ul lâret diserviji an daol. Keset kuit ho potailho hag ivez ho koerent. Mamm raset da, mamm raset da gousket 'ba 'n ur gwele kempenn. E-pad an noz ne wele n'halle ket kousket, oa chagrinet, 'n ur soñjal ne bet amañ n'halle ket kousket. N'hallin ket mont kuit eus un ti-mañ serten ha nep giz, hep gallout kaout ar voaien da bezañ an ostiz. Gwelet bremañ ar finese neus ar filout er fin, deus a deir deus ar beure e tiskenn er jardin. Neuze en em laka galon da loudoulañ an douar evit plantañ e brago e-barzh un toull braktal. Pa ne va interet e vrago ar filout er fin, neuze en em laka gal, neuze en em lak da gousket. Neuze en em laka da gousket, na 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 na, souden a la fin. Goudaouiñ emañ ar filouter e teuche a-benn da lakaat an ostiz pe ar skod penn-da-benn. Deus ar beure pas a-vas evit partial, pa ne gave ket e brago e komañs krial. Forzh ma mignoned emezañ, sikour me ho ped, ma ran ha ma brago a zo bet din leret. An ostiz hag an ostizez d'ar gambr zo pignet. Chomet e repoz den yaouank, petra zo c'hoarveet? Pa n'o kovet, pa n'oa kollet ho prago, an dra-se n'eo netra. Arabat eo deoc'h kreal, ni a da bezañ. N'eo ket c'hoazh koll ma brago, em gra chagrinet. An holl a ran a oa ennañ, me zo rivinet. Emañ oa sur deus e Bez' e oa serten en aran hag en aour melen, daou rann skoed ha pevarell 'n em gave ouzhpenn. Fouliet eo dre an ti gant an holl servijerien, me 'wel matezh paotr marchosi, bugale ouzhpenn. Emañ oa sur deus e afer, a grie bepred, penaos int mes am ratier pa ran tout prenet. Intentet eme hostis barzh en berr langaj. Intentet eme hostis barzh en berr langaj, ma ne rentet ket din ma brago, ma ray deoc'h domaj. Me ray deoc'h domaj. An ostiz hag an ostizez neuze a galon vat a rei dezhañ e gant skoed tout en ur yalc'had. Ivez ar brago nevez eus a vez er sod, ar bomañ oa gwall gontant pa oa mat e gaoz. Un nebeud amzer goude, pa tro ar jardin, e kaved, ar, e kaved en douar bragoù ur filouter fin. An ostiz a gomañs krial eus a bouez e benn, amañ zo tro ar filouter ha mo zo ul laoueg. Setu.